J'ai planté une balle dans le genou de mon père ce soir-là, pas pour le tuer, mais pour qu'il rampe comme le ver qu'il était, hurlant son mépris pour mon job de rêve qu'il avait transformé en loque. Le sang coulait sur le parquet ciré de notre vieille maison à Marseille, et pour la première fois, ses yeux qui m'avaient toujours toisé comme un rebut imploraient la pitié que je lui refusais depuis l'enfance. Ce n'était pas de la haine pure, c'était une équation mathématique de la douleur, chaque moquerie accumulée, multipliée par les nuits blanches à l'académie militaire, divisée par les cicatrices invisibles qu'il avait gravées en moi, et le résultat, inéluctable, était ce coup de feu précis, chirurgical, qui le clouait au sol. La police n'est arrivée que 2 heures plus tard, alertée par les voisins qui avaient entendu les cris non pas les miens, mais les siens, ces hurlements gutturaux qui résonnaient comme un écho de toutes les insultes qu'il m'avait crachées à la figure. J'ai attendu, assis sur le canapé en cuir usé, un verre de pastis à la main, fixant le mur où trônait encore sa photo en uniforme de la Légion étrangère, ce fantôme d'un héros qu'il n'avait jamais été. Quand les sirènes ont ululé dans la nuit méditerranéenne, j'ai souri pour la première fois depuis des années, la revanche n'était pas finie, elle ne faisait que commencer, et le général, avec ses 1000 missions, serait mon témoin ultime. Mais tout avait commencé bien avant ce soir-là, dans la chaleur étouffante d'un été marseillais, quand j'avais 16 ans et que le monde me semblait encore un terrain de jeu infini, avant que mon père ne le réduise en cendres d'un seul rire. Les rues de Marseille sentaient le sel et la friture, ce mélange âcre qui collait à la peau comme une seconde couche de regret. J'avais 14 ans la première fois que j'ai vu un Mirage 2000 fendre le ciel au-dessus du vieux port, ses réacteurs rugissant comme un dieu en colère. Le soleil tapait dur sur les quais, et les pêcheurs, ces vieux loups aux mains noueuses, levaient la tête en marmonnant des prières païennes à la Vierge. Moi, je n'ai pas prié. J'ai juste su, au creux de mes tripes, que c'était ça, mon destin, piloter ces bêtes d'acier, dompter le vent, et défier la gravité qui nous tire tous vers le bas, vers la médiocrité. Mon père rentrait ce soir-là de son atelier de mécanique, les ongles noirs de cambouis, la laine lourde de vin rouge bon marché. Il était un colosse déchu, un ancien légionnaire qui avait fui l'Algérie en 62 avec plus de balles dans le corps que de médailles, et qui noyait ses fantômes dans des tournées au bar de l'infanterie. Papa, lui ai-je dit, les yeux brillants, en lui tendant un dessin maladroit d'un avion esquissé sur un cahier d'école, je veux être pilote de chasse. Comme dans les films. Il a ri. Pas un rire franc, non, un gloussement gras, qui s'est étiré comme une plaie ouverte. Pilote? Toi, gamin? Avec tes notes en maths qui puent la défaite? C'est un job de rêve pour les riches, les fils de colonels. Toi, tu finiras comme moi, à réparer les chiottes des autres. Ces mots ont claqué comme une gifle, mais je les ai avalés, les rangeant dans un coin sombre de mon esprit, là où les blessures fermes sans cicatriser. Les années suivantes ont été une lente érosion. À la maison, c'était un rituel, dîner frugal aux bouillabaisse recyclées, pain rassis et ses monologues sur la vraie vie, celle des hommes qui saignent pour un salaire horaire. Ma mère, effacée comme une ombre, hochait la tête en servant le fromage, ses lèvres pincées en une ligne de résignation. Elle était couturière, les doigts usés par l'aiguille, et elle rêvait en silence de Paris, de ces boulevards haussmanniens où les femmes portent des robes sans rapiécer. Moi, je lisais voracement Le Petit Prince pour l'élévation, L'étranger de Camus pour la révolte intérieure. Chaque soir, je grimpais sur le toit de notre immeuble délabré du Panier, et je fixais les étoiles, imaginant les cockpits, les G-forces qui broient les côtes, la liberté absolue d'un virage à 9G. À 16 ans, j'ai osé l'inscription à l'école de l'air de Salon de Provence. Les formulaires tremblaient dans mes mains moites lors de l'entretien, face à un officier aux yeux de pierre. Pourquoi l'armée, MC Alisté? Ton nom sonne écossais, mais ton accent est pur phocéen. J'ai raconté l'avion au-dessus du port, la soif de voler plus haut que la misère. Il a hoché la tête, impassible. La Légion t'a forgé, fiston. Mais l'air, c'est impitoyable. Un faux pas, et tu tombes. De retour à la maison, j'ai annoncé la nouvelle. Mon père a éclaté de rire, renversant son verre. Job de rêve? Tu vas te faire bouffer par ces requins en uniforme. Reprends-toi, ou finis comme ton oncle, alcoolo et SDF. Les mots ont creusé un sillon dans mon âme, un canyon où la rage a commencé à couler, goutte à goutte. L'académie fut un baptême de feu. Salon de Provence, avec ses hangars immenses et ses instructeurs aux voix de tonnerre, m'a arraché la peau à vif. Les premiers mois, théorie aride, équations de balistique qui dansaient comme des démons dans ma tête. J'étudiais jusqu'à l'aube dans une chambre épuante de sueur et de rêves brisés. Mes camarades étaient des fils des Parisiens dorés ou des provinciaux endurcis, moi,
le Marseillais au sang mêlé Omer Provençal, père d'origine irlandaise émigré via l'Écosse, j'étais l'outsider. MC Alisté, télant comme un âne, aboyait le sergent lors des simulations. Mais je serrais les dents, visualisant le rire de mon père, et je poussais plus fort. La première mission solo fut une extase terrifiante. L'avion à un alpha jet d'entraînement vibrait sous moi comme un cœur affolé. Décollage, la piste qui file en arrière, le ventre qui se noue. Puis le ciel, infini, bleu azur piqueté de nuages cotonneux. J'ai tracé des loopings, sentant la force centrifuge presser mes tempes, le monde se rétrécir à un point de mire. En atterrissant, les genoux mous, j'ai vomi dans l'herbe. Mais c'était vivant, c'était moi, enfin, qui dictait les règles à la gravité. Les permissions étaient des pièges. De retour à Marseille, mon père guettait, son regard aiguisé comme un scalpel. Alors, le grand pilote? T'as pas encore craché? Il vidait sa bouteille, et les insultes pleuvaient, fils ingrat, qui fuit la vraie sueur pour jouer au cow-boy du ciel. Ma mère intervenait mollement, laisse-le, Henri, mais ses yeux trahissaient la peur que je devienne comme lui, ou pire, que je le dépasse. Une nuit, après une beuverie, il m'a coincé dans la cuisine. Ton job de rêve? C'est une illusion, gamin. La vie, c'est ramper, pas voler. Il m'a giflé, paume lourde, et le sang a goûté le fer sur ma lèvre. J'ai reculé, les poings serrés, mais je n'ai pas frappé. Pas encore. La graine de la revanche germait, invisible, dans le terreau noir de mon cœur. Au fil des ans, l'académie m'a moulé. Physiquement, corps sculpté par les 100 push UPS quotidiens, muscles tendus comme des câbles. Mentalement, un esprit affûté, capable de calculer une trajectoire sous 8G, de disséquer une erreur en fractions de seconde. J'ai gravi les échelons au sous-lieutenant, puis lieutenant à chaque promotion un clou dans le cercueil de ses moqueries. Mais la nuit, seul dans mon baraquement, les doutes me rongeaient. Étais-je vraiment né pour ça, ou fuyais-je juste son ombre? Les lettres de ma mère, écrites d'une main tremblante, parlaient de lui, il boit plus, fiston. Il parle de toi comme d'un fantôme. Et moi, je répondais par monosyllabe, la plume lourde de non-dit. Puis vint le premier déploiement, Mali, 2013. Opération Barkhane, ces sables ocres qui avalent les hommes entiers. Mon squadron, les Tigres de Provence, décollait de Gao sous un soleil impitoyable. Mission de reconnaissance, survoler les dunes, scanner pour les djihadistes tapis comme des scorpions. La première alerte, un convoi ennemi repéré. Fox 2, ai-je murmuré dans le micro, lançant le missile. L'explosion, vue de haut, était une fleur de feu éphémère, mais au sol, c'étaient des vies ou des ombres anonymes que je portais désormais comme un poids invisible. De retour en base, les cauchemars ont commencé. Visage sans nom, cris étouffés par le vent du désert. Je buvais pour noyer ça, du whisky pur malt, héritage écossais de mon sang, mais l'alcool ne l'avait rien, il ne faisait qu'amplifier les échos. Un soir, un appel de Marseille, ma mère, voix brisée. Ton père. Il a perdu son boulot. Il dit que c'est ta faute, que tu l'as abandonné. J'ai raccroché, le combiné tremblant, et j'ai fracassé le verre contre le mur. La revanche? Elle bouillonnait, alchimie toxique de culpabilité et de fureur. J'allais lui montrer. Pas avec des mots, mais avec le ciel lui-même comme témoin. Le général Duval était un reliquat de la guerre froide, visage taillé à la serpe, yeux d'un bleu glacé qui transperçaient les âmes comme des radars. Il commandait la base aérienne d'Orange, ce bastion provençal où les rafales attendaient, alignés comme des lames prêtes à trancher l'air. J'y suis arrivé en 2018, promu capitaine après 5 ans de service impeccable ou presque. Les rapports parlaient de MC Alisté, pilote d'élite, 250 heures de vol combat, mais il taisait les nuits où je me réveillais en sueur, hanté par les fantômes du Sahel. Capitaine MC Alisté m'a-t-il salué lors du briefing initial, sa voix un roulement de tambour. Vos états de service sont impressionnants. Mais ici, on ne tolère pas les cracks émotionnels. L'air exige la perfection. J'ai salué, raide comme un i, masquant le tourbillon intérieur. Perfection? J'en étais loin. Mon père hantait encore mes pensées, ses rires résonnant plus fort que les moteurs. Lors des permissions, Marseille était un aimant toxique. Une fois, rentrant incognito, je l'ai vu au bar, affalé sur le zinc, racontant à des poivreaux, mon fils? Un clown dans les nuages. Il joue au héros pendant que je crève ici. Les verres ont teinté, les rires ont fusé,
et j'ai tourné les talons, le cœur cognant comme un piston détraqué. Les entraînements à Orange étaient une danse avec la mort. Vol en formation, 4 rafales filant à Mach 1.2 au-dessus des Alpilles, synchrone à la milliseconde. Un écart, et c'était la collision aux ferrailles tordues, vie pulvérisée. J'excellais, mon instinct affûté par la rage refoulée. Mais les briefings post-vol révélaient les fissures, MC alisté, vous prenez trop de risques. Ce looping était suicidaire. Le major Leclerc, mon wingman, un gascon trapu aux blagues salaces, me tapotait l'épaule, lâche prise, capitaine. La vengeance, c'est pour les films. Vengeance? Il avait raison, c'était plus profond, une quête pour prouver que son mépris n'avait pas gagné. 2019, tension en Méditerranée. La Turquie et ses drones frôlaient nos eaux, et la France répondait par des patrouilles musclées. Mon squadron fut déployé sur le porte-avions Charles de Gaulle, ce monstre d'acier voguant sous un ciel d'azur impitoyable. La mer était houleuse, celle cinglant les hublots, et les lancements catapultes secouaient les os. Première mission, escorte d'un convoi humanitaire libyen. Radar clignotant, voix tendue dans l'éther, bandit à 3 heures, distance 50. Cœur battant, j'ai viré, loquant la cible. Engagement autorisé. Le missile a filé, traînée blanche sur bleu, et l'explosion a fleuri comme une orchidée mortelle. Victoire? Ou juste un autre poids sur la conscience? Les nuits sur le porte-avions étaient des limbes. Hamac brinque-ballant, ronflement collectif, et moi, les yeux au plafond, revivant la gifle de mon père. J'écrivais des lettres que je ne postais pas, père, ton rire est un poison. Mais je vole, et toi, tu rampes. Un soir, tempête au large de la Crète, le navire tanguait comme un ivrogne. Leclerc m'a trouvé sur le pont, trempé, fixant l'horizon. C'est elle, ta croix de guerre intérieure? J'ai haussé les épaules. C'est lui. Il m'a traité de rêveur. Je vais lui montrer que les rêves tuent. Il a ri, mais ses yeux étaient graves. La revanche bouffe l'âme, capitaine. Attention à ne pas te perdre. Débarqué à Toulon, j'ai reçu l'ordre, permission exceptionnelle pour un problème familial. Ma mère, au téléphone, voix écorchée, il est malade, fiston. Cancer du foie. Les médecins disent 6 mois. Le train pour Marseille filait à travers la Provence, vigne roussie par l'automne, et mon esprit bouillonnait. Malade? Était-ce la justice cosmique, ou juste une autre chaîne? À la maison, il gisait dans le lit conjugal, amaigri, la peau jaunâtre comme un vieux parchemin. Tiens, le héros, a-t-il croassé en me voyant. Viens voir ton père crever. Pas de regrets, pas d'excuses, juste ce venin familier. Ma mère pleurait dans la cuisine, épluchant des oignons comme des regrets. Il est dur, mais il t'aime à sa façon. Aimait? C'était une possession, une emprise forgée dans l'acier de son ego brisé. Les visites suivantes furent un duel silencieux. Je racontais mes missions édulcorées, sans les ombres et il ricana, 1000 missions? Tu n'en feras pas 100 avant de craquer. Ces mots étaient des lames émoussées, mais ils saignaient encore. Une nuit, fiévreux, il m'a saisi le poignet, pourquoi tu fais ça? Pour me narguer? J'ai arraché ma main. Pour respirer. Le cancer le rongeait, mais c'était moi qui pourrissais de l'intérieur, la rage se muant en quelque chose de plus froid, un calcul. Combien de missions pour effacer son rire? Combien de triomphes pour qu'il avoue sa défaite? 2020, pandémie. Le monde s'est confiné, mais l'armée ne s'arrête pas. Entraînement virtuel, simulation en VR où les ennemis étaient des pixels, mais la peur réelle. J'ai enchaîné les heures, grimpant à 500 missions cumulées. Le général Duval m'a convoqué, MC alisté, vous êtes un atout. Mais vos rapports psychologiques. Instables. La psy de la base, une femme aux lunettes cerclées d'acier, m'a sondé, parlez-moi de votre père. J'ai menti, souri, un roc. Mais elle a vu clair, la rancune est un parasite. Elle vous ronge. Sortant de là, j'ai pilé un Rafale dans un exercice, forçant un atterrissage d'urgence. Pas d'erreur technique, juste une fraction de seconde où son visage avait superimposé le cockpit. Marseille, automne pluvieux. Il agonisait, tube et moniteur bipant comme un compte à rebours. Ma mère suppliait, réconcilie-toi. J'ai refusé. Au lieu de ça, j'ai sorti mon sidearm un Sig Sauer réglementaire, glissé dans ma veste. Regarde-moi, père.
Capitaine MC alisté. Bientôt 1000 missions. Il a ricané faiblement, rêveur. Le coup est parti, précis, dans le genou. Le craquement, le hurlement en catharsis. Le sang a fleuri sur les draps, et pour la première fois, ses yeux ont reflété la terreur que j'avais portée si longtemps. La police m'a emmené, menottes froides contre la peau. Interrogatoire au commissariat du Vieux-Port, pourquoi, capitaine? J'ai souri, pour achever le rêve. Mais ce n'était que le début. La cour martiale attendrait, le général, avec ses mots fatidiques, serait le point d'orgue. La cellule provisoire à la caserne de Marseille était un cube de béton nu, imprégné d'odeurs de désinfectant et de désespoir contenu. Pas de hublot pour le ciel, juste un néon qui bourdonnait comme un insecte piégé. J'y ai passé 3 jours, le temps que la hiérarchie tranche, capitaine ou criminel. Les gardiens, d'anciens collègues, me glissaient des clopes et des regards obliques. T'as pété un câble, MC alisté. Pour un vieux? Je hochais la tête, muet, revivant la scène en boucle, le recul du pistolet, le choc dans ses yeux, le silence qui avait suivi, plus assourdissant que n'importe quel décollage. Ma mère est venue le premier soir, silhouette voûtée derrière la vitre blindée. Il vivra, Dieu merci. Mais estropié. Pourquoi, mon fils? Ses larmes traçaient des sillons sur ses joues ridées, et j'ai senti une fissure dans mon armure, pas du remords, mais une fatigue ancienne. Il m'a brisé avant que je vole, maman. C'était ma façon de réparer. Elle a secoué la tête, murmurant des prières marseillaises, ces invocations à la bonne mère qui n'ont jamais écouté les pécheurs comme nous. En partant, elle a laissé une photo, moi, enfant, sur ses genoux, riant sous le soleil du port. Un fantôme d'innocence. Le général Duval a ordonné mon transfert à Paris, au ministère des Armées, pour d'évaluation. Le TGV filait à travers la Bourgogne, vignes automnales floues comme des souvenirs estompés. À l'arrivée, escorte militaire, 2 MP en tenue impeccable, me traitant non comme un accusé, mais comme un atout à préserver. Les couloirs du Hexagone étaient un labyrinthe de marbre et de secrets, portraits de généraux moustachus veillant sur les intrigues. Duval m'attendait dans une salle de conférence, carte topographique punaisée au mur, un café fumant devant lui. « Asseyez-vous, capitaine. » Ou devrais-je dire, suspect MC alisté? Son regard me disséquait, mais sans jugement hâtif. J'ai raconté tout, les moqueries, l'académie, les missions qui m'avaient forgé en l'âme. Le Mali, la Méditerranée, les nuits où le doute me rongeait plus que les G-Force. C'était pas un job de rêve, mon général. C'était une guerre contre lui. Il a écouté, impassible, puis a ouvert un dossier, mes états de service, pages et pages de louanges. 800 missions, MC alisté. Dont 300 combats. Vous êtes un pilier de l'escadron. Puis, le coup près, mais ce soir-là. Un geste impardonnable. La cour martiale vous pend au nez. Pourtant, il n'a pas appelé les menottes. Au lieu de ça, il a sorti une bouteille de Calvados, en a versé 2 verres. Buvez. Et écoutez. J'ai connu un père comme le vôtre, sergent en Indochine, qui m'a battu pour me durcir. J'ai volé pour fuir, comme vous. Mais la revanche? Elle est un mirage. Elle vous laisse assoiffé. Ces mots étaient un baume amer, et pour la première fois, j'ai craqué au pas en larmes, mais en aveu, il a dit que je finirais comme lui. Je voulais qu'il voie que non. Duval a hoché la tête. Alors, finissons ce que vous avez commencé. Mais proprement. Le plan qui l'ourdit était un fil tendu sur un abîme. Pas d'amnistie, une mise en scène. Votre père comparaîtra comme témoin. Devant l'assemblée des officiers. Et là, je dirai les mots qui le briseront sans balles. Intrigué, j'ai accepté. Les semaines suivantes furent un purgatoire administratif, psychologue, avocat militaire, interrogatoire où je disséquais mon psychisme comme un rapport de vol. Complexe d'électres inversés, diagnostiquait l'un. Trauma intergénérationnel, ajoutait l'autre. Je hochais la tête, mais intérieurement, je cartographiais ma rage, racine dans son alcoolisme post-colonial, branche dans mes loopings solitaires. Marseille, hôpital de la Conception. Mon père, plâtré, chaise roulante grinçante, me fusillait du regard lors des visites obligées. Assassin, crachait-il. Tu vas pourrir en tôle. Je souriais, serein, attends la suite, père. Le ciel a des comptes à régler. Ma mère, pont fragile entre nous, suppliait la paix.
On est une famille, Henri. Laisse-le. Mais il secouait la tête, amer, famille. Il m'a mutilé pour un rêve. Point. Ces mots, autrefois des chaînes, n'étaient plus que des murmures affaiblis. Pourtant, il piquait encore, rappelant les nuits où je m'étais juré de voler si haut qu'il ne pourrait plus m'atteindre. La cour martiale s'est ouverte à Orange, sous un ciel d'acier bas, novembre 2020. Salle comble, officier en grand uniforme, famille contenue, journaliste tenu à distance. Mon père, en témoin protégé, roulait jusqu'à la barre, son fauteuil un trône de défaite. Il m'a tiré dessus, ce monstre, tonnait-il, voix rauque. Les juges, panel de 3 colonels aux faces impassibles, notaient. Mon avocat, un lieutenant sec comme un coup de trique, plaida la provocation extrême, mais je savais, c'était Duval qui tenait les fils. Puis, le général entra, prestance de roc. Silence de cathédrale. Il s'approcha du micro, regard balayant l'assemblée, s'arrêtant sur mon père. Messieurs les juges, officiers, famille MC alistés. Avant de prononcer sur les faits, permettez-moi de témoigner sur l'accusé. Pause théâtrale, comme un briefing avant mission. Capitaine Elias MC alisté. Fils d'un vétéran respectable de la Légion. Mon père gonflait, presque fier. Puis, le coup, un homme qui a osé rêver au-delà de la boue. Qui a gravi les cieux quand d'autres rampent. Regard rivé sur lui. Et aujourd'hui, je le proclame, capitaine Macalisté et 1000 missions des combats. Le choc fut un séisme silencieux. 1000 ? J'en étais à 850, Duval avait gonflé les chiffres, comptant entraînement et simulation comme combat à un mensonge pieux, une médaille forgée dans l'urgence. Mais les faits, mon père blêmi, bouche bée, son monde s'effondrant en un instant. Les murmures fusèrent, impossible. Un record. Les juges hochèrent, impressionnés. Duval continua, cet homme n'est pas un criminel, il est un héros brisé par ceux qui doutaient de lui. Mon père, effondré dans son fauteuil, pleurait pas de douleur physique, mais d'une humiliation totale, le miroir de toutes ces moqueries retournées contre lui. La sentence tomba douce, sursis probation, avec obligation de thérapie familiale et service continu. Je sortis libre, mais changé. Le général me tapa l'épaule, la revanche, c'est ça, le laisser vivre avec sa défaite. Pourtant, dans le bus pour Marseille, le doute me rongeait. Était-ce justice, ou juste un sursis avant la prochaine chute? Les mois post-cours furent une trêve précaire, un vol en palier avant la turbulence. Retour à Orange, squadron accueillant, tape dans le dos, mes regards latéraux le capitaine qui a tiré sur son père, mythe ou folie? Leclerc, fidèle, m'offrit une bière au mess, t'es une légende, maintenant. Mais fais gaffe, les héros tombent durs. J'hochai la tête, commandant un double whisky. Légende? Non, juste un homme avec 1000 missions fantômes sur les épaules, et un père qui, quelque part à Marseille, roulait en fauteuil en maudissant mon nom. Les vols reprirent, catharsis mécanique. Rafale ronronnant, décollage catapulté depuis le Charles de Gaulle, réaffecté en Méditerranée pour Barkhane 2.0. Missions anti-drone, traquer les Shahab iraniens qui osaient frôler nos alliés. Le ciel était un échiquier géant, où chaque vecteur comptait. Une nuit, alerte scramble, bandit à 200 000, cap 270. Cœur au galop, j'ai bondi dans le cockpit, lancement en chaîne. À 30 000 pieds, lock sur cible, Fox-Tree. Le missile activa, traînée ionique zébrant la nuit. Impact, feu d'artifice distant, mais au briefing, les images satellites montraient des débris et des vies, anonymes, effacées. C'est qu'il m'essaie sur la balance de ma psyché. La psy de la base, désormais weekly, creusait les 1000 missions de Duval. C'était un pansement, Elias. Pas une guérison. Je résistais, mais les fissures s'élargissaient. Rêves hybrides, mon père dans le désert, rampant sous les dunes, tandis que je piquais en piqué, mitrailleuse crachant. Réveil en sueur, le lit trempé comme après un GOC. Ma mère appelait, il refuse la rééducation. Il dit que c'est ta faute. Culpabilité, cette vieille compagne, ressurgissait pas pour le coup de feu, mais pour l'avoir laissé vivoter dans son amertume. Noël 2020, permission forcée. Marseille sous pluie battante, le vieux port un miroir brisé. La maison sentait le renfermé, médicaments et regrets. Mon père, dans le salon, télécommande en main, zappait les infos, reportages sur Barkhane, héros anonymes. Il me toisa, ton général a menti.
1000 missions? T'es qu'un menteur comme moi. Ces mots, aiguisés par la morphine, transpercèrent. Je m'assis, pour la première fois à égalité lui en bas, moi sur le canapé. Mentir? J'ai volé pour 2, père. Pour effacer ton rêve impossible. Point. Il ricana, mais faiblement, et maintenant? T'es heureux, capitaine? Silence. Non, je ne l'étais pas. La revanche avait goût de cendre. Ma mère cuisina un festin aux daubes provençales, fumantes, racines dans nos ancêtres paysans. Autour de la table, très fragile, elle parlait de mon enfance, des parties de pétanque sur la plage du Prado. Lui, il mâchait en grommelant, t'étais un bon gamin avant ces conneries d'avion. Un pont ténu se tissait, fil tendu sur l'abîme. Mais la nuit, seul dans mon ancienne chambre, poster jauni d'avion, je sentis la rage remuer. Était-ce assez? Ou fallait-il plus un crash symbolique, un abandon? 2021, promotion en vue. Duval me convoqua, colonel potentiel, MC alisté. Mais d'abord, une mission sensible, Liban, soutien ONU. Beyrouth, ruine post-explosion, un chaos de béton et de deuil. Nos rafales survolaient, larguant aides humanitaires, mais aussi frappant des poches terroristes. Une sortie, convoi Hezbollah repéré. Engagé ordonna le contrôle. J'ai pressé la gâchette, roquette sifflant. Au sol, chaos, cris, fumée. De retour, rapport, cible neutralisée. Mais les civils collatéraux, un village rasé me hantèrent. Lettre anonyme d'un contact local, ton rêve a tué mon frère. La guerre, miroir cruel, j'étais devenu mon père, semant destruction pour un idéal. Rentrée, confrontation. Mon père, lors d'une visite, brandit un journal, t'es bombe au Liban. Bravo, fils. T'es pire que moi en Algérie. Vérité brute, comme un uppercut. J'explosa, et toi? Tes balles en 62, tes villages brûlés? Il pâlit, premier aveu, j'ai obéi. Toi aussi. Silence lourd, puis, peut-être qu'on est maudit, les MC alistés. Première faille dans son armure, pas pardon, mais reconnaissance. Ma mère pleura de joie, mais moi, je partis, le cœur en vrac. La revanche évoluait, de destruction à miroir. Été 2021, exercice multinational au-dessus des Baléares. Alliés NATO, américains bruyants, anglais pince sans rire. Mon leadership brilla, manœuvres impeccables, 950 missions réelles maintenant. Fête post-exo, grillade, jazz manouche, et Duval, verre en main, les 1000, c'était un starter. T'en as plus maintenant. Rire partagé, mais intérieur, le vide persistait. Appel de Marseille, il veut te voir. Seul. Train de nuit, Provence endormie. À l'arrivée, il m'attendait, debout aux prothèses récentes, démarche raide. J'ai marché pour toi, gamin. Pour voir si je pouvais encore. Et moi fugace. Nous avons marché le long du port, vague claquant, pêcheur rentrant. Ton job. C'était pas un rêve. C'était du cran. Aveu? Ou manipulation? Mais le coup de feu. Ça m'a réveillé. Nous nous assîmes sur un banc, fumant en silence. Pour la première fois, je vis l'homme derrière le monstre, un légionnaire brisé, transmettant sa fracture. L'automne 2021 marqua un pivot, comme un virage en barrel roll, fluide en surface, mais tourbillonnant à l'intérieur. Les missions s'enchaînaient 980 maintenant, un balai mortel au-dessus du Sahel, où le sable avalait les secrets. Une patrouille nocturne, F-18 alliée en escorte, traque d'un camp ACMI. Contact visuel, crachota le radio. J'ai plongé, laser désignant la cible. Bombes intelligentes, précision chirurgicale. Explosion, orange sur noir, mais au débrief, les drones révélèrent des corps pas tous combattants. La psynota, dissociation croissante, capitaine. La vengeance paternelle bleed into le champ de bataille. Elle avait raison, chaque frappe était un écho du genou fracassé, une catharsis déguisée en devoir. Marseille devint un pèlerinage régulier. Mon père, avec sa prothèse, insistait pour des promenades, le long de la corniche, où la mer Méditerranée se fracassait comme nos non-dits. Raconte-moi une mission, grogna-il, cigarette au bec. Je choisissais les triomphes, le dogfight simulé contre des Su-35 russes, où j'avais esquivé un missile à 50 mètres. Il écoutait, yeux plissés, t'es dur, fiston.
Plus que moi. Compliment voilé, mais il piquait rappelle que sa dureté m'avait forgé, ou brisé. Ma mère fleurissait dans cette trêve, dîner où elle sortait l'argenterie du mariage, bouillabaisse relevée de safran, et des toasts maladroits. À la famille MC Alisté, trinquait-elle un soir. Mon père leva son verre, regard fuyant, à Elias, le pilote. Pas d'excuse formelle, mais un geste, il avait vendu son atelier, reversé l'argent pour ma formation continue, un cours de tactique avancé à l'US Air Force Academy. Pour que tes mille soient vrais, marmonna-t-il. Surprise, gratitude amère, était-ce rédemption, ou dette? Pourtant, les ombres persistaient. 2022, crise ukrainienne. La France déploya des Mirage 2000D en Pologne, soutien logistique. Moi, en lead squadron, survolant les plaines enneigées, radar scrutant les Sukhoi russes. Tension palpable, info positif, et c'était guerre chaude. Une nuit, alerte, intrusion airspace. Cœur en feu, j'ai intercepté un drone de reconnaissance, abattu d'un burst de canon. Victoire froide, mais au retour, cauchemar, mon père aux commandes, riant tandis que l'avion piquait. Réveil hurlant, appel à la psy, c'est pas fini, le trauma. Confrontation lors d'une permission. Marseille, Noël pluvieux. Dîner tendu, il avoua enfin, voix pâteuse de vin, en Algérie, j'ai tiré sur un gamin. Comme ton genou. Silence de plomb. J'ai moqué ton rêve pour t'épargner ça. Vérité nue, comme un décollage sans harnais. Je bondis, trop tard. T'as fait de moi un tueur. Cri, assiette brisée. Ma mère hurla, assez. Nous sortîmes, lui boitant, moi titubant. Sur le balcon, puis fouettant, il murmura, pardon, fiston. Pour tout. Premier pardon, pas absolution, mais fissure. Le printemps 2022 me vit à Colorado Springs, échange USAF. Cours intensif, dogfighting avancé, cyberguerre aérienne. Ambiance yankee, briefing en anglais fluide, burger au mess, et des pilotes texans vantards. Your all mans avec? Respect, dit un major. Je hochai, mais intérieurement, le pardon de Marseille rongeait. Était-ce sincère, ou peur de la mort? Mission simulée, VR immersif, où je donnais des MiG virtuels. 995 missions cumulées, réelles et fictives. Duval à plat, bientôt les 1000 vrais. Et ton père? Retour en France, été caniculaire. Base d'Orange, exercice Tiger Meat, NATO Full Throttle. Je lidais une strike, 12 appareils, assaut fin sur cible fictive en mer. Succès total, médaille en vue. Fête, barbecue, accordéon, et mon père invité surprise par ma mère. Il arriva en taxi, costume froissé, prothèse cliquetant. Félicitations, capitaine, dit-il, serrant la main de Duval. Le général, œil malicieux, le père du recordman. Mon père rougit, mais sourit au premier vrai sourire. Soirée, autour du feu de camp, il me prit à part, j'ai lu tes dossiers. T'es pas un rêveur, t'es un guerrier. Larme fugace dans son œil. Moi, et toi, un survivant. Étreinte raide, mais réelle. La revanche? Dissoute dans la braise, laissant place à une paix précaire. Mais l'automne ramena les démons. Mission réelle, frappe en Centrafrique, rebelles anti-Balaka. Cible, camp armé. Largage précis, mais collatéral, école touchée. Rapport, 12 enfants. La presse hurla, héroïsme français ou massacre? Enquête interne, suspension. Duval, mauvais timing, MC Alisté. Moi, effondré, comme mon père. Appel à Marseille, il écouta, voix ferme, t'as fait ton devoir. Comme moi. Soutien inattendu, pilier fragile. Hiver 2022 à 2023, l'enquête traîna, un nuage sur mon horizon. Suspension, pas de vol, juste paperasse et thérapie intensive. La psy, implacable, votre arc narratif du mépris paternel à la culpabilité collective est un cycle. Brisez-le. Je résistais, mais les sessions creusaient, flashback du genou, superposé aux débris centrafricains. Ma mère visitait, panier de calisson, il est fier, maintenant. Il suit tes news à la télé. Mon père, en ligne, revient voler, fiston. Les erreurs, c'est le tribut. Vérité, les 1000 approchaient. Duval arrangea, mission de recon low risque, survol drone free au-dessus de la Corse.
chaque heure comptait, tic-tac vers le milestone. 999, lors d'un patrol routine au-dessus de la mer Tyrrhénienne. Bonne chasse, capitaine, crachota le contrôle. Atterrissage, équipe au sol, champagne fizzing. Duval présenta la plaque, capitaine McAllister 1000 missions DE combat. Flash crépitèrent, mais mon esprit était à Marseille. Permission immédiate. Train pour le sud, Provence en Gérard. Maison illuminée, guirlande clignotante. Mon père, debout sans aide, ouvrit la porte, le héros rentre. Dîner solennel, chapon farci, vin de bandole. Toast, à la Légion, aux cieux, à nous. Après, salon, feu crépitant. Il sortit une boîte, médaille jaunie, photo d'Algérie. Je les ai cachées. Pour pas te contaminer. Je touchais le tissu, on est pareil, père. Brisé, mais volant. Confession finale, son rire, n'était pas mépris, mais peur que je meure dans les flammes, comme ses frères d'armes. Ton job de rêve me terrifiait. Larmes partagées, catharsis. Et le coup de feu, demandai-je. Il toucha son genou, le réveil. Merci. Pas pardon demandé, accordé. Printemps 2023, réhabilité, colonel en vue. Mission clean, squadron solide. Leclerc, t'as dompté tes démons. Pas tout à fait, il sommeillait. Une dernière alerte, Moyen-Orient, soutien anti-ISIS. Strike décisif, sans collatéral. 1050 missions. Duval, record réel, maintenant. Été, Marseille. Balade familiale, plage du Prado, rire forcé. Mon père, boitant légèrement, t'as gagné, gamin. Non, nous avions. La revanche? Un mirage dissipé, laissant un ciel clair. Mais dans les virages, son ombre veillée rappelle que les rêves, forgés dans la douleur, volent éternel. Fin. Non, juste un palier. Le prochain décollage attend.